Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, anagpailingad itinagan a babet, manipod iti syudad ti Salang. Ngamsakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out kani Noli Olinares ti Andurra La Vella. Makablaawan nila kay ko ani Mr. B. Robles kan Dulay family from Veronica Dulay. Happy birthday kada Ronin Niveras kan Cyril Niveras from Nida Niveras. Shout out kada Juliet Sugitan kan Jasmine Rivera. Makablaawan ni Gaspar Manera iti Piat Cagayan from Maribel Magara Buendicho. Kapitan Antonieta Ramirez kan dagiti kagawad na ada Leticia Padilla, Melinda Muñoz kan Renato Castro from Shans Padilla. Shout out pa kada Esperanza Torda, Nati Agustin, Aida Garcia, Mary Jane Chu, Emily Salutan kan Risa Borillo. Makablaawan pa dagiti naganak ko ada Virgilio Surat kan Estrelita Surat. Kakabsat ko ada Weni Arcibal, Hil Surat, Dennis Roda Surat, kan dagiti kakaanakak ada Ivy, JJ, Tricia Arcibal, Kisha, kan Aiden Surat, kan tibuo amasong turang pabiling clan, kan Felix clan, tipurok 6, Barangay Pabil, Ramon Isabela, kan ti Iglesias clan, from Verly Surat. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Babet. Dear Manang Emmy, Babet kumalatan ti iyawag mo kanyak, kat ibagamlatan at agabagyo ak manang.
Panawan manan ti undas, katrumbang laang nga intay lagipan dagiti ipatpatag tayo iti biyag, asim maklangan iti bangir a biyag. Mainaig iti undas ti padas ko asaan kunton a malipatan manang, tatunggal dumtang ti kastoy a panawan, maipalagip kanyak ti kapadasak asyak metlaeng ti makagapo. Ngamket di manang, mamatiak apakaadawan daytoy iti napatag nga adal. Iso asapay lako mamanang, tamapili mo't a maidrama to'y padas ko, tapno manggagan mo't dagiti padak anaayat amang tartarabay iti programa yo. Ti makapaulek, ngem, makapakintayag mo't laeng a padas ko. Babet, apok, apay adi kapay la maturog ngay, kutnay, adalo mon ti rabi ay. Jak pa'y agtuglop, lolo. Apaw, masapa tayo pa'y amapan iti Campus Santo inton bigat. Amumot a piyesta dagiti natay saan aya. Wen, lolo, amok tayta. Tinawan ngamin amapan tayo ijay. Oh, di rumbang la kumangarot na naturog ka, tapno masapa ka nga agriing inton bigat. Jak pa'y nga rod makaturog, lolo. Iso nga dak pa'y lang dito'y abay titawa. Ha? Ni, pagtagoob mo ti aso di takaruba, lolo. Ang mga noda makit-kita na akarkarma, apaw. Anya, apay ngay ang makakita iti karkarma, lolo. Siyempre, piyesta dagiti minatay inton bigat saan aya. Iso dagiti daddo maakarkarma, agpasyerda no kasto abisperas ti piyesta dagiti natay. Anya? Wen, apok. Iso nga irikap mo day tatawa tayong kamaturukan. Takas itinakuna akon, masapa tayo amapan iti Campus Santo inton bigat. Masapul nga umay tayo dito'y kampusan to tungkol piyesta dagiti minatay tatang. Wen anak ko, tapno sarong karon tayo ti tanong dagiti nagawanan nga ipatpatag tayo iti biyag. Apay nga min. Babet, kan nawidan tayo daytan anak ko. Kada 1 ti Nobyembre a piyesta dagiti minatay. Masapul nga da tayo dito'y kampusan to, tapno makadan na tayo dagiti minatay tayo. Kasano ang makadan na tayo nga ida? Katadatamatan iti o nagtipansyon. Unay kalakit din ay anak ko. Nagado madlaw mo. Agpay sumot nga min, san aya tatang? Dagiti minatay, adadan iti o nagtipansyon. Iso nga rod anap no iti pansyon dito'y kampusan to. Wen anak ko, husto day ta kapaliiwam. Kasano nga rod ang makadan na tayo idangay no awandan, no adadan iti o nagtipansyon. Ay apo babet anak. Marigata na ka mangilawlawag ka. Nagadungam mom. Basta day tititandaanam. Tunggal 1 ti Nobyembre, mailagip ti piyesta dagiti natay. Katkas itinakunakon, kan nawidan tayo ti umay dito'y Campus Santo, tapno ka din na, wano bantayan tayo dagiti minatay tayo, itilas od ti agmalem. Ay na, makabannog ti aggapo iti kampusan to lakay. Sakat nagado ti tao. Wan nga rod bakit? Ngamsa nabalit na nakasangpot tayo dito balay. Ungayam, ni tatangay. Nabannog day jay, iso ang nagdiretsyon iti silid na. Naimat babit nga anak ta, napanman nakikaaruban. Di pa'y lang ata nabannog ayan ni Babet. Panagkunakat saan pa'y Gloria. Nang runay tayo nakita na niningning akay ayam na.
Sa bagay, saan pa imot nga iso ti malam unay? Alas 3 la iti malam. Huwag mat ngamin, iso abay-bay ang pailaan. Sigurado nga gawid mo't lang dahi jay sakbay asumip nga. Alang nga ta isimpa kung dagiti imot tayo ang naggapo iti Campo Santo. Adon sapay mo't lang tinatda ka dagiti inlutom, sana ya Gloria. Uwan primo, isuntulaangan dagiti ti ipapudot ko apang rabyan tayo. Wanan atap na sana masayang. Mala, tayo nakman pa iridop. Tani, nabanugak mo't ang naggapo iti Campo Santo. Saan kayo anapan iti Campo Santo, Ningning? Jack amo kada tatang? Awan ka di ti minatayo? Anya dayjay babet? Minatay. Diyan ngay natayan akabagyan nyo. Jay ada iti unag ti pansyon. Ha? Iso dayjay ti minatay. Kung nadalolo kang tatang ko, kada taon ka no, mailagip ti piyesta dagiti natay. Iso naggapu kami di Campo Santo. Jack amo dayta? Hala, apay ngay. Basta, Jack amo babet. Alangarod, ituloy tan tagay ayam. Tapaman asumip ngat, masapol nga datan iti babbalay ta. Manamati kadagiti nagkauna akan nawidan ti pamilyak manang Emmy, nang runa unay ni Lolok. Ado dagiti pamilin na anarigat ko nga awatan, idi naganos paylaeng ti edad ko. Normal idi iti ubing akas kanyak ti agsaludsod. Ngam ni tatang kumet, marigatan amang ipalawag kadagiti damdamagek. Iso asaan analawag kanyak ti amin no kwa. Iti obserbasyon ko tunggal piyesta tinatay, kaslamot piyesta dagiti nabiyag, taaklunan tayo man wano saan, datayumot asibibiyag ti agraragsak, numadanon ti kastang okasyon, nang runa, idi ununana. Agingga, ididimteng ti panawan, ang nagsakit ni Lolo, kat naidalitan. Babet anak, tultulungam ka dimot lang ni nanang mamangas asikaso ka ni Lolom. Wan mo tatang, uray damagan nyo kaninanang Sana na masapol anak ko, mamati akan ka. Kan may sa, ambo ka saan mabaybayan ni Lolom, tanapatagkan ka. Pudno day tatang. Sayang nga rod, tasaanan ang makabaol ni Lolo. Saan kamin ang makapasyar akas iti sigod? Talaga kasta anak ko. Agsalog namin tipig sa ti tao, tawan mo ti bumato di tirabaw ti daga. Ha? Oh, apay kasta ti panangkitam kanyak anak. Diyak ngamin maawatan ti bagbagam tatang. Ha? Anya bumato ti kayat mo asawan. Ti kayat ko asawon anak ko. Awan ti tao ngagnanayon ni agbiag di ti lubong. Amin tayo, dumtengken ni patay. Kat, may kabil tayon tumot iti pansyon kasta kadi? Wan anak, kasta nga rod. Kalpasan na, ijay ton Campo Santo ti agbaling nga agnanayon a pagtaangan tayo. Kasi ti day di lola, at tinawon tayo asarong karan tunggal piyesta tinatay. Kasta nga rod anak ko. Agyaman naktamaawatam. Ay na, kunaklakit din na marigatan nakmanan amang ilawlawag kan ka.
Anya di kunayo, tatang. Ayan, tay pagayat ko abang banglo ko na, Gloria. Ha? Ne, apay tatang. An-anuin nyo tibang bangluyo. Kaya't kula asay open, anak ko. Kailiw kong gamente akot na. Iso nga agpangpanglo ak. Anya? Ni tatang, di kailang arudan makabangon. Nakaida kayo latan, ngam kaya chupay laeng ti agbangbanglo. Pangasim ka di anak ko. Kas itilako na ko na kailiw ko lang di agpangpanglo. Kat no impaidulin nyo day di abang bangluyo, sipod na idalit kayo. Takunayo mat nga awan pangusaran nyo, tadi kay matan makabangon. Pangasim ka din anak ko. Alaam tayis prim kanyak di pag-aayat ko abang panglaw. Ay, unay kayon. Nalangarod tatang, mabit lang tay nakalaan. Patgak, tikid daw yo. Saan lang arudan na makabangon ni tatang nagbangbanglo pa'y laang, Gloria? Makaisamak nga rod, primo. Ngamjaklatan nagtagtagaria, pinatgaklatan tikid daw ni tatang. Amangan mo't ngamin no di mo lablabaran ni tatang mo no kas diyang awanak, bakit? Amangan no pa nagriknana kit agdudugyot lao na yun, iso nagbangbanglaw. Mabalin ayamot, adyak labaran ni tatang ko. Uray na idalitan ni tatang, kanayon lata na banglo. Saan ko ngamin abaybayan? Kan uray sika, tunggal adawayam, padpadigusam ni tatang. Masapol na ngamin dahi bakit? Tadagiti kasken ko na nakay dalatan. Sigurado ang masiksikuranin. Iso ang masapol ang masansan na pagdigusan tapno makaginawa. Katno jak madigos ni tatang, rumbang lang nga labaram. Katwan mat, saan ko aliwliwayan day ta, primo? Nasayat nga raw. Hanggang makapaisa mo talaga niya, Gloria. Apay nga kinid daw ni tatang mo agbangbanglaw. Dagitikas ka ni tatang, kunada nga agsubsubli ti panunot da iti kinaubing. Mga no pagarupon na amapan umarog, wano agaram. Anya? Una yun. Kasi tinakon-nakon, makaisamakmat itay kinid daw na ti kasta. Ngamdya ko nagtagtagaria, pinatgaklatan. Sa bagay, iti kasasaditan ni tatang. Rumbang lamay pa ay amin na nakid daw na. Pudno day talakay. Alang arudan, maturog tamatan, Gloria, tani. Adala mo, hindi rabi eh. Mapanmangpakan ka ni Lolo, Nanang. Subuakon. Alaman nga rod babe, tapno marugyak mo ti aglaba. Nagadungaminan amureng tayo. Sige nga rod, Nanang. Ayan nga di kanan ni Lolo. Daytani, imutumon, tamapan ka ni silid na. Sige nga rod, Nanang. Kalpasan amapakan ko ni Lolo. Mabalhinak ton arumor amapan makyay ayam kaniningning. Ngam, agpakadak ka ni Nanang. Tapno dinak kaungot. Aday tanti silid ni Lolo. Lolo, mangan kayo nuan. Subuan kayo. Nakakidong palaang ni Lolo. Nakaturog sa palaang. Tinasayaat. Riinga kun, tapno, mapakan kumatan. Lolo, agriing kan.
Apay akasla natangkan ka na lamiisan ni Lolo. Ha? Nanang! Umay kayo! Saan nga agang angas ni Lolo? Nanang! Naglibas ni Lolok man ang Emmy, tanariingan milatan anatayan. Pudno ana idalit iti danda ni makatawan, ngam saan apulos anayus ospital, tagagangay ti sakit na, ken gagangay taagsalogan ti pigsana. Napalalo nga rod ti ladingit ko iti daydi nga ipupusay ni Lolok, nang runa kat naasidagak at talaga kankwana. Sakbay ana itabon day di Lolok, nagsarita dananang kentiburidag akabsat na, ano mabalin, makipagnaed kada kami ti kasinsin ko taagadal diti bagyo. Imanugot mat dagiti dadakkel ko, tapno matulungan damutan ti kabsat ni nanang ko, iti panagadal ti kasinsin ko. Agingga nga umadanin ti umun-una a piyesta dagiti minatay, kalpasan ti pannakatay day di Lolok, manang Emmy. Insan babet? Apay nga masansan nagtagoob ti aso ti karuba? Idi si bibiyag pa ni Lolo, sang kaibagana at talaga kano akasta dagiti aso, tunggal umadanin ti piyesta dagiti natay. Ha? Wen insan, pasaray adda kano ngamin agpasyara karkarma, tunggal umadanin ti piyesta dagiti natay, kat makitkita ida dagiti taraken nga aso. Anya? Ala, nakabutbutang matan. Ha? Permi nga agpaiso ti butang mo insan Nonoy. Kasano, kat kompormiwat lang kami na niya bagbagam, minsan babet. Katagpay sumat, isuti ko na day di Lolo, idi si bibiyag pay. Adda ka no makitkita dagiti aso nga agpaspasyar akarkarma, iso nga agtaguob da. Nang runa no kastoy nga umadanin ti piyesta dagiti natay. Huh? Makapasurong ka matinsan. Mabuti nga kiti bagbagam. Ala, nagtakrot ka matan insan Nonoy. Kat nakabutbutang nga rod. Alang aminan, tapno di ka nagbutang. Ingka maturugan insan. Ingkan! Sika talaga babet. Saan anasayatar aramidam anak? Ha? Nga anya tatang? Anya tinaramid ko? Ti panang butbutang mo kun insan mo anunoy Ula, saan ko matabinot-butang tatang? Pamkotak kumangay amang butbutang kankwana. Idi rabi babet. Nangagyo ka nung agtagtagoob ti aso ti kaaruba. Imbagam ka nung adamakit-kita ti agtagtagoob nga aso akarkarma. Katisumat nga mintimbagan ni Lolo, idi si bibiyag pa'y tatang. Kasta ka na talaga. Nang runa, kat sumagmamanulaangan nga aldaw, piyestan dagiti natay. Sika talaga. No anyaman timbagakan ka na di lolom ide. Saanan arumbang nga ibagampay laan ka ni insan mo anonoy. Amo mo't anaggapo iti probinsya ni insan mo. Manamati da kadagiti kakasta abanag. Tatang,
Ken awan tagpasyara karkarma anak ko. Nalabit niya imbagalakan kaday dilulom ti kasjay tamarigatan amang ipalawag kadagiti nagado sa ludsud mo. Kasta ka di, tatang. Win, anak ko. Iso di mo naululitan day jay, ah? Di mo butbut nga di kasinsin mo. Panagkunak kat awan basol ti anak ta itikas di pasamak primo. Saan ko matapagpabasulan ni Babet, Gloria? Imbagaklakan ko na saan narong mga butbut nga nati kasinsin na. Unay mo't ngaminan day di tatang aya. Takumpor mi lang nga imbagbaga na iti anak ta idi si bibiyag paylaeng. Anya nga ita. Bakit? Kabisado mo't ni Babet nga anak ta. Nagado adamdamagan na. Nalabit ang marigatan niya agpalawag da iti tatang mo, ididinamag na tikas jay. Iso akong purmimot na natin bagbaga na. Ay, Ngam sana bale, na imbagakmatan nga ni Babet nga awan tikas ta. Sana pudno ti imbaga da iti tatang, nga adda dagiti agpasyara karkarba. wun narigatan no madakkelan na tikas ta apamati na. Pudno da ita bakit? Iso asapay la kuma, ta inagsup ni Babet ti pamalawag ko kunkwana. Iti kasta, sardengan naman di kasinsin na. Takas iti nakunakan kwa na. Naggapo iti probinsya di anak ni Bayaw. Manamati da kadagiti karkar na abanag. Iso asa na rumbang ang madagdagan pa iti kas di apamati da. Piyastan dagiti natainton bigat. Ni insan nunoy, di pala si Markiti pagturugan na. At dapay lang iji kusina. Putbot ngakman ti kasinsin ko. Ala, ti banglo a paborito day di lolo iti si bibiyag pay. Agdapay nagyan day jikat. Iso ti sprek iji kusina, tapno maangot ni insan. Ayan na day jayan na banglo. Dito'y lang tinangi kabilan ni nanang iti day jaykot. Day ti gayam. Kunak tumot. At dapay nagyan day ti banglo. Anya nga ta ti reaksyonin san nonoy. Apaman ang maangot na ti banglo day ti lolo. Sigurado Apay ngay. Kala at matan nga daim maplaw kanya kanalamis nga angin. Kat, di aso ti karoba. Agsasaro matan ti panagtagoob na. Apay kasla. Ada, kasla asok nga agpurpur mga tao iti sangok. Ni lolo ti aday ti sangok. Pumanaw ako dito apaya jak mayadang dagiti sakak. Anya ti mapaspasamak kanyak. Tulong dak ada dito ni lolo. Tulungan dak.
Amo no tagtagain na puno saan day di anapasamak manang Emmy. Ta idi nagsubli iti normal ti panunot ko, banbanyusan nak ni nanang, tanangato kano ti gurigor ko. Ngam tinakaskas daaw, nalpas idin ti piyesta dagiti natay, idi kasla nagsubli ti simbang ti panunot ko. Apaman ang nagimbagak, nagpakuyugak kadatatang ken nanang ko, kat napanak nang itugkel iti kandila iti mismo atanam day di lolok. Saak si uulimek ang nagkiddaw iti pammakawan iti inaramid ko. Sipod mo't idin, jakon ginandat pa iti mangbutbuteng iti uray asino kadagiti kabbalay ko. Kan kang ronaan iti amin, nagbalin nga adal kanyak day di apagteng, tapno raumek ti arwaten ken mismo adagiti minatay mi. Daytoy ti padas ko manang Emmy, toy pagayam mo, Babet. Babet, anyan pagayam ko. Rabak-rabak para ken kati amin, ngam sabali tinagtinnagan dagiti paspasamak. Narigat nga ilawlawag tinapasamak ken ka. Ngam no ibasar ko iti salaysay mo, panagkunak, pudno an napasamak, tasigun ken ka, bisperas ti piyesta dagiti natay, idi pinanggap mo arabaken ti kasinsin mo. Kat nalpasen ti piyesta dagiti natay, idi nagsubli ti simbang ti panunot mo. Husto ka pagayam ko, rumbang lang agbalin nga adal ti nagbalin apadas mo. Takas iti nakon-akon, saan arumbang nga agbalin arabrabak ti maipapan kadagiti nagawanan nga ipatpatag tayo iti biyag. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag.